à toutes et à tous, ici à la Maison des Sciences de l'Homme de Dijon et à celles et ceux qui nous rejoignent en ligne. C'est une grande joie d'ouvrir cette 6e édition des lectures poétiques multilingues organisée par l'équipe intime du laboratoire TIL de l'Université Bourgogne-Europe et l'Alliance for Them. Nous nous retrouvons nombreux cette année autour d'un mot qui traverse les siècles, les frontières et les langues, la liberté. La liberté n'est pas une idée abstraite, elle vit dans chaque voix qui ose se dire, dans chaque langue qui résonne, dans chaque poème qui se déploie. Aujourd'hui, ce sont ces voix multiples, proches ou lointaines, qui vont tisser ensemble un grand champ commun. Que ces lectures nous rappellent que la liberté se partage, se cultive, s'écoute et qu'elle se nourrit de nos différences autant que de nos élans. La liberté nous anime d'une force vive, toujours à brandir et à déployer. Et c'est Alizée qui va nous guider au fil de ce voyage. À elle. Merci. Bonjour à tous et à toutes et bienvenue à la 6e édition du Printemps des Poètes. Pendant 2 heures, ensemble, nous allons traverser les langues, les cultures et les émotions autour d'un seul fil commun, celui de la liberté. Avant de commencer, un petit mot pour nos participants en ligne. Nous vous invitons à allumer vos caméras pour saluer le public et vous pourrez ensuite les éteindre. Voilà, merci. La salle peut applaudir s'il le souhaite. Merci à vous. Vous pouvez maintenant les éteindre. Donc, la liberté ne peut exister sans qu'il y ait de relais, d'héritiers ou de passeurs. Ces premiers passeurs seront des élèves du collège Le Chapitre de Chenôve, notre futur en construction, qui, avec leur enseignante Souaïla Dalil, vont ouvrir l'événement en lisant en espagnol « Liberté » de Paul Éluard. Bonjour à tous. Tout d'abord, je voulais vraiment remercier à l'équipe intime. Et là, tout d'abord, on va commencer avec Isaac et Abdelkader du Collège Le Chapitre. Merci beaucoup. Libertad, Paul Éluard. Sobre mis cuadernos de escuela, sobre el pupitre, sobre el roble, sobre la nieve y en la arena, escribo tu nombre. Sobre las páginas leídas, sobre las páginas incolumes. Piedra, sangre, papel, ceniza, escribo tu nombre. En las imágenes doradas, sobre los signos de la corte, sobre tizonas y corazas, escribo tu nombre. Sobre el desierto y en la jungla, sobre la infancia de las voces, sobre la rama y en la gruta, escribo tu nombre. Sobre el pan blanco de los días, sobre el prodigio de la noche, sobre la flor y las vendimias, escribo tu nombre. Y en el poder de tu palabra, mi vida vuelve y comenzar, y renacido a tu llamada para invocar libertad. Libertad. Gracias. Merci pour ce premier souffle de liberté. Maintenant, la liberté change d'horizon et se lève à distance depuis Pékin avec Agnès Perneliou, enseignante de français, qui va nous dévoiler le travail qu'elle a entrepris avec 2 de ses étudiantes de la faculté d'études françaises et francophones à l'Université des langues étrangères de Pékin. Je vais laisser la parole à l'enseignante. Merci à tous.
Elles s'appellent Lian Feiyu, Xu Cindy. Leur prénom français, c'est Léa et Iris. Elles apprennent le français depuis 2 ans et demi. Elles ont choisi elles-mêmes un poème et je leur laisse le soin de le présenter. C'est à vous. Bonjour à tous. Nous aimerions vous présenter Haizi, un jeune poète chinois contemporain. C'est l'un des poètes les plus marquants de la poésie chinoise contemporaine. Haizi est un pseudonyme. Son vrai nom est Zha Haisheng. Il est né en 1964 dans une famille paysanne de la province de Lanhui, dans l'est de la Chine. C'est un élève très brillant et il est admis très jeune à l'université de Beijing où il étudie le droit. Il devient ensuite professeur de droit. Malgré une vie relativement brève, il se consacre avec une intensité exceptionnelle à l'écriture poétique. Entre 1983 et 1989, soit en moins de 7 ans, il écrit près de 2 millions de mots. Ces poèmes témoignent d'une sensibilité profonde envers la vie, la nature et de l'existence. Son œuvre est marquée par des images saisissantes, une grande dimension lyrique, souvent liée à l'amour et à la tristesse, ainsi qu'une quête presque spirituelle de pureté et de liberté. Il a longtemps été incompris, mais il n'a cessé d'explorer les limites de la littérature et de l'existence. Malheureusement, sa vie s'achève tragiquement en 1989 lorsqu'il se suicide à l'âge de 25 ans. Aujourd'hui, l'œuvre de Haizi continue de toucher de nombreux lecteurs en Chine. Ses poèmes sont largement lus et étudiés et ils sont souvent cités par des lecteurs de différentes générations. On y trouve une voix sincère, passionnée et profondément humaine. Nous sommes très heureuses de vous offrir aujourd'hui une lecture bilingue en chinois et en français. Nous espérons qu'à travers notre interprétation, vous pourrez ressentir le profond désir de liberté du poète, ainsi que l'énergie vibrante qui émane de ses livres. 黎明，我挣脱一只陶罐或大地的边缘。我的双手向着河流飞翔，我挣脱一只刻划麦穗的陶罐，太阳。我看见自己的面容，火焰，在黎明的风中飘忽不定。我看见自己的面容，火焰，像一片升上天空的大海，像静静的天马，向着河流飞翔。L'aube, je me dégage d'une poterie d'argile ou du rebord des restes. Mes deux mains volent en direction du fleuve. Je me dégage d'une poterie d'argile gravée d'épis de blé, soleil. J'aperçois mon visage, flamme, dans le vent de l'aube, flotter incertain. J'aperçois mon visage, flamme, comme un océan s'élève jusqu'au ciel. Comme un cheval céleste silencieux, vole en direction du fleuve. Nous vous remercions. Merci à toutes les deux pour cette magnifique lecture. Nous passons maintenant à l'allemand avec deux étudiantes, Félicité et Leila, qui vont nous lire en allemand Gesang der jungen Anarchisten d'Eric Mühsam. Bonjour à tous. Donc le poème que vous apprêtez à écouter a été écrit par Eric Mühsam. C'est un poète allemand qui est né à Berlin en 1878 et qui est mort assassiné au camp de concentration d'Oranienburg. Il a été très actif au sein de différents groupes anarchistes et libertariens. Ses poèmes sont toujours très engagés, exhortant les auditeurs et autrices à un engagement total et sans compromis pour la liberté.
Gesang der jungen Anarchisten. Freiheit, Mahnt es aus den Grüften, die der Vorzeit Kämpfer decken. Freiheit. Lockt es aus den Lüften, die der Zukunft Stürme wecken. Dass aus Ahnung Freiheit werde. Haltet, Künftige, euch bereit. Reinigt die einweite Erde, helft ans Licht der neuen Zeit. Freie Menschen sollen wohnen, wo gequälte Sklaven schleichen. Menschen, die aus allen Zonen Gruß und Trunk einander reichen. Von Gesetzen nicht gebunden. Ohne Herrn und ohne Staat frei nur kann die Welt gesunden. Künftige, durch eure Tat. Jugend, sammle deine Scharen, kämpfen Zukunft zu erstreiten. Wer das Leben will erfahren, lass dich vom Tod begleiten. Künftige, im heilen Ahnen lechzt die Welt nach Glück und Licht. Mahnen, wenn die Schwarzen fahnen. Freiheit ist der Jugendpflicht. Merci pour cette magnifique mise en voix. Nous allons maintenant quitter l'Allemagne pour faire un pas de plus sur le chemin de la liberté à Valence, où la professeure Josefa Badia va nous expliquer le travail de traduction de 2 poèmes espagnols qui seront portés par la voix de 2 de ses étudiantes. Bonjour à tous et à toutes. Je me présente, je m'appelle Alice et voici mes 3 camarades de classe, donc Nerea, Martha et Sofia. Nous allons lire en premier lieu un extrait du premier soliloque de Segismundo dans La vida es sueño de Calderón de la Barca. Enfermé et privé de liberté, Segismundo contemple les différents éléments de la nature qui l'entourent et réfléchit à la véritable liberté de l'être humain au moment de décider de son propre destin. Si les oiseaux, les poissons, les animaux et les rivières sont libres, il se demande comment il est possible que les êtres humains, qui sont dotés d'une âme, puissent être privés de liberté. Dites-moi quelle loi, quelle justice ou quelle raison peut-elle aux hommes refuser un si doux privilège, une exception si capitale que Dieu même octroie au cristal, au poisson, à la bête, à l'oiseau. Ay, mísero de mí, y ay, infelice, apurad cielos pretendo, ya que me tratáis así. ¿Qué delito cometí contra vosotros naciendo? Aunque si nací, ya entiendo qué delito he cometido. Bastante causa ha tenido vuestra justicia y rigor, pues el delito mayor del hombre es haber nacido. Solo quisiera saber, para apurar mis desvelos, dejando en aparte, cielos, el delito de nacer, ¿qué más os pude ofender para castigarme más? ¿No nacieron los demás? Pues si los demás nacieron, ¿qué privilegios tuvieron que yo no goce jamás? Nace el ave, y con las galas que le dan belleza suma, apenas es flor de pluma o ramillete con alas, cuando las etéreas alas corta con velocidad, negándose la piedad del nido que deja en calma, y, teniendo yo más alma, tengo menos libertad. Nous avons choisi en second lieu un poème que José-Augustin Goytisolo a écrit en 1985 dans le cadre de la célébration à Valence du Congrès international des intellectuels et artistes. Ce congrès commémorait le 50e anniversaire du deuxième congrès des écrivains antifascistes en défense de la culture qui s'est tenu dans la ville de Valence en 1935, au milieu de la guerre civile. Goytisolo offre une définition ouverte et plurielle de ce que signifie être libre. Il revendique la force rénovatrice de celui qui exerce sa liberté et proclame la nécessité de continuer à lutter toujours pour la défense de ce droit qui est notre plus grand capital. La liberté, si tu veux, elle sera tienne, mais seulement pour un instant, car quand tu l'auras, elle s'échappera de tes mains en riant et tu devras la chercher et la poursuivre par les rues, les villes, les prairies, les déserts du vaste monde tout entier, parce qu'elle se laisse aimer uniquement par amour, par envie, car elle est plus belle qu'une plume au vent. Ces beaux vers de clôture du poème que je viens de lire ont été traduits en français par des étudiants de 3e année de licence en langue, littérature et civilisation étrangère espagnole de l'Université de Bourgogne avec la professeure Cécile Iglesias. Après la lecture du poème en espagnol, nous partagerons l'idée que ces vers expriment dans leur traduction en arabe que notre camarade Sofia Riyad a préparé comme symbole de l'engagement universel dans la défense de la liberté. La libertad es más que una palabra. La libertad es una chica alegre. La libertad es un parabellum o una flor. La libertad es
tomarse el café donde uno quiere. La libertad es una perdiz herida. La libertad es negarse a morir en una cama de hospital. La libertad es real, igual que un sueño. La libertad aparece y ya no está. La libertad hay que intentarla siempre. La libertad puede ser del esclavo y fallarle al Señor. La libertad es gritar frente a la boca gris de los fusiles. La libertad es amar a quien te ama. La libertad es comer y repartir el pan. La libertad es no ocupar asiento en el festín de la ignominia. La libertad es a veces una simple línea fronteriza. La libertad es la vida, pues la muerte. La libertad es la ira. La libertad se bebe y se respira. La libertad es cantar en tiempo de silencio. La libertad es, si quieres, será tuya, pero solo por un momento. Porque cuando la tengas, se escapará riendo entre tus manos y tendrás que buscarla y perseguirla por las calles, ciudades, praderas y desiertos de todo el vasto mundo, porque se deja amar únicamente por amor, por ganas, porque ella es más hermosa que una pluma al viento. الحرية هي الحياة أو هي الموت. الحرية هي الغضب. الحرية تشرب وتستنشق. الحرية أن تغني في زمن الصمت. الحرية إن شئت ستكون لك، لكن للحظة فقط، لأنه عندما تمتلكها ستفلت ضاحكة بين يديك، وسيتعين عليك أن تبحث عنها وتلاحقها في الشوارع والمدن والمروج والصحاري في أرجاء العالم الواسع كله، لأنها لا تحب إلا حبا ورغبة، لأنها أجمل من ريشة في مهب الريح. Un grand merci pour ces étudiantes de Valence. À cela, Dijon répond en trio, 3 voix, 2 langues, une seule liberté. Emma, Annie et Célina, 3 étudiantes en 2e année de cursus intégré Dijon-Mayence, vont libérer la lanterne magique de Maurice Carême. La lanterne magique, Maurice Carême. Prenez du soleil dans le creux des mains, un peu de soleil et partez au loin. Partez dans le vent, suivez votre rêve. Partez à l'instant, la jeunesse est brève. Ne regrettez pas ce que vous quittez. Regardez là-bas, l'horizon brille. Loin, toujours plus loin, partez en chantant. Le monde appartient à ceux qui n'ont rien. Nehmt viel Sonne ein, in den Handflächen strahlt der Schein. Ein bisschen Sonne und geht weit weg in voller Wonne. Geht mit dem Wind, folgt eurem Traum, geht jetzt geschwind, die Jugend, ein kurzer Aufenthaltsraum. Es gibt Pfade, unbekannt an Menschens Tage. Es gibt Pfade, so luftig wünsche ich mir alle Tage. Bereuen Sie nicht, das Zurücklassen ist kein Verzicht. Schauen Sie hinfort, der Horizont glänzt dort. Weit, immer weiter weg, lasst uns singen zu unserem Zweck. Denn die Welt gehört denen, die nichts haben, aber sich nach Licht sehnen. Merci à toutes les 3. Maintenant, la liberté brille d'un nouvel éclat depuis l'Italie avec Ambra Zora, membre de l'équipe intime de Thiel, qui va nous rejoindre à distance pour nous lire sa sélection de 3 poèmes en italien. Bonjour, donc je voudrais vous lire 3 poèmes de poétesse italienne. La première est Antonia Pozzi, une poétesse de la première moitié du XXe siècle, et son poème Evasione, daté de 1935, nous parle du besoin de s'affranchir des frontières humaines pour atteindre une dimension de plénitude et de libre communion avec l'existant. La strada porta tra case oscure, ma in alto salpo dal braccio candido del valico, come da un molo. Lascio nella terrena ombra i faticosi lumi degli uomini, il loro fioco alone sulla neve. Via, negli occhi raccolta la gioia dura d'essere creatura in sé conchiusa, unica nel freddo cielo invernale.
diritta ai piedi di invisibili antenne, sulla nave che ha vele di nubi e fari di stelle, a prora un volto d'attesa. Voici la traduction de Thierry Gilliboeuf, publiée en 2024. Évasion. La rue file entre les maisons obscures, mais en haut, j'appareille au départ du bras immaculé du col, comme d'un môle. Je laisse dans l'ombre terrestre les pénibles lumières des hommes, leur feu, à l'eau sur la neige. Loin, la joie recueillie dans les yeux, dure d'être créature en soi contenue, seule dans le ciel froid hivernal, juste au pied d'invisibles antennes. Sur le navire, avec des voiles de nuages et des phares d'étoiles, à la proue, le visage de l'attente. Le deuxième poème que je voudrais lire est celui de la poétesse toscane Margherita Guidacci. Intitulé Porta d'amore, le poème est publié en 1983 et il nous parle d'un rapport amoureux qui devient une expérience de liberté et de dépassement de soi. Il mio amore che nasce in te non finisce in te. Sei la porta d'amore attraverso cui passo incontro all'universo, tendendo a tutto le braccia. Sei la mia libertà, che oltre la diga spezzata riversa le acque trionfanti ed apre tutte le gabbie, le vuota in un attimo, empiendo il cielo di migliaia di uccelli che non si lasceranno mai più imprigionare. Le dernier poème est celui de Patrizia Cavalli, qui est née en 1947 et elle est morte en 2022. Et c'est une poétesse reconnue, très appréciée par l'ironie, par la musicalité de ses vers, souvent inspirée de la vie quotidienne. En 1992, elle a publié un poème où elle indique que pour sortir de prison, enfin de la prison du quotidien, il suffit parfois d'une chanson. Ma davvero, per uscire di prigione, bisogna conoscere il legno della porta, la lega delle sbarre, stabilire l'esatta gradazione del colore? A diventare così grandi esperti si corre il rischio che poi ci si affezioni. Se vuoi uscire davvero di prigione, esci subito, magari con la voce. Diventa una canzone. Donc je vous propose de lire la traduction de Daniel Faugeras et Pascal Janot, qui a été publié dans le volume qui contient toutes les traductions des poèmes de Patrizia Cavalli sous le titre « Mes poèmes ne changeront pas le monde ». Mais vraiment, pour sortir de prison, a-t-on besoin de connaître le bois de la porte, l'alliage des barreaux, d'établir l'exacte gradation de la couleur? À devenir comme ça de grands experts, on court le risque, après, de s'y attacher. Si tu veux vraiment sortir de prison, sors tout de suite, et même, avec ta voix, deviens une chanson. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup pour ces vers porteurs de liberté. Maintenant, la liberté puise sa source à Dijon avec Maëva Bourrachaud qui va nous confier 2 textes de son écriture. Donc c'est moi qui ai pu écrire ces 2 textes. Je vais en poser un ici déjà. Voilà, il y en a un qui sera plus personnel, qui s'appelle Vivante, et l'autre qui sera plus universel et au féminin, pluriel, très important. Vivante. Arrive le printemps, et assise sur un banc, j'observe les gens. Les rires des enfants me redonnent l'impression d'avoir 10 ans.
Je m'imagine avec elle, cette fillette blondinette, un peu frêle. En classe, on ne l'entendait pas souvent, mais dans sa tête, ça hurlait tout le temps. Elle regarde les autres de son âge, il y a comme un décalage. Ils paraissent plus vivants, plus présents, plus libres certainement. Eux ne portent pas de corset depuis qu'ils ont 7 ans. Son corset, qu'il porte un corset, des lombaires aux épaules, il incarne le premier rôle. Il décide de tout, de ses mouvements, ses vêtements, de ses moments de détente ou de souffrance. Je respire profondément et regarde la fontaine qui fait jaillir de l'eau. Ça ressemble aux larmes qui coulent pour évacuer les mots. Les mots de celle qui se disait qu'il y a pire, qu'elle ne va pas en mourir. Mais à l'intérieur, c'est le désert. Détachée de son esprit, dissociée de sa propre vie, anesthésiée dans sa chair, à elle-même, elle se sent étrangère. Tout en moi se désaccordait. Le corps muet, la tête pleine. Le corps réduit au silence, la tête en effervescence. La vision d'un monde libre et serein semble si lointain. Privé de liberté, le corps se tait, et dans chaque organe règne un silence total. Le silence était si long, il a duré 10 ans environ. Une vague d'émotions me submerge quand je repense à ma vie de prisonnière. Parfois, je discute avec les matons. Ils étaient bruts, mais jamais sans raison. Maintenant, je suis là, sur ce banc, à regarder la vie passer, un peu en dehors, un peu en dedans, comme suspendue entre hier et maintenant. Et dans ce déséquilibre encore présent, quelque chose vibre doucement. Mon corps, peu à peu, reprend sa place, s'ouvre au monde, respire un plein poumon, occupe enfin l'espace, sans se poser de questions. Dans chaque action, un peu de moi revient à la vie. Parfois, je retourne quelques jours en réanimation pour me rappeler de celle de qui je suis. Parce qu'avant, j'étais absente. Aujourd'hui, je me sens vivante. Et donc le deuxième texte, il est universel et celui-là, j'ai envie forcément qu'il y ait une portée pour toutes celles qui sont présentes ici et dans le monde entier. Liberté. En prononçant ce mot, je pense à celles qui sont nées dans un pays où on ne reconnaît pas leur identité, condamnées au silence, à l'invisibilité, celles qu'on a effacées de l'histoire, qu'on ne cite jamais dans les mémoires, celles qui vivent sous tutelle, qui ne peuvent pas voler de leurs propres ailes, celles qui n'ont pas leur mot à dire, sur leur corps et sur leurs désirs, celles qui deviennent des machines à bébés, qu'elles sont forcées de garder, sous peine d'être condamnées, celles qu'on n'a pas entendues quand elles ont exprimé leur refus, celles qu'on a traitées d'allumeuses, de michetonneuses, celles qui pressent le pas, qui changent de trottoir pour échapper au regard et rentrer chez soi, celles qui affrontent les regards moqueurs quand elles parlent de leur douleur, celles qui ne peuvent pas déposer un papier dans une urne, celles à qui on impose une tenue, celles qui sont mises à nu, celles qui pensent pour 10, qui portent une charge invisible, celles qui font semblant, qui tiennent nerveusement, mais qui s'écroulent intérieurement, celles qu'on infantilise, qui vivent sous emprise, celles qui se retrouvent 6 pieds sous terre pour avoir refusé de se taire, celles pour qui c'était la goutte de trop, le coup de trop, celles qui parlent pour celles qui ne veulent pas, celles qui parlent pour celles qui ne peuvent pas, celles qui changent les lois, qui soignent, qui réparent les traumas, qui accompagnent, celles qui brillent même quand plus rien ne scintille, celles qui osent, qui dénoncent, qui résistent, qui persistent, celles qui respirent enfin à plein poumon sans demander la permission, mais aussi, et enfin, celles qui n'ont pas l'autorisation de prononcer le mot liberté avec conviction. Et tant que certaines seront enchaînées, nos voix et nos actes hurleront leur liberté. Car la liberté circule, de voix en voix, de corps en corps, de lutte en lutte. C'est une force vive qui se déploie, comme une flamme qu'on étouffe, mais qui renaît à chaque fois. Merci beaucoup à Maëva pour ce partage puissant. La liberté jaillit de nouveau, ici même, avec Alexander Tarskik, qui va faire briller en anglais Freedom Has No Warning Lights. Freedom Has No Warning Lights by Michael Rosen. Freedom has no warning lights. When it slips away, it doesn't flash red. When they start saying you can't speak your mind and you weren't doing harm, that's it again, slipping away, but it's not flashing red. When they start to talk of how some people are born bad, that's freedom slipping away,
but it's not flashing red. When they say you're the wrong kind of person to go to school, that's it, slipping away, but it's not flashing red. When they say you can't work here, you've got the wrong face, sure enough, that's it, slipping away, but it's not flashing red. When they start locking people up without giving them a fair hearing, there it goes, slipping away, but it's not flashing red. When people start to disappear and they don't come back, that really is it, slipping away, but it's not flashing red. Freedom has no warning lights. When it slips away, it doesn't flash red. Merci. Un grand merci pour cette mise en voix. Maintenant, la liberté change de courant et met le cap pour le Sri Lanka, où Shirmila Pereira, déléguée de l'association Rencontre européenne Europoésie, nous propose de découvrir son poème La quête de liberté. Bonjour toutes et à tous, je suis très heureuse de participer à cet événement et maintenant j'aimerais lire mon poème intitulé La quête de liberté. Comme un monarque qui espère la souveraineté absolue, je veux être invulnérable avec tous les défis résolus. Je cherche la liberté déployée pour alléger les contraintes inaperçues. J'espère que cette force vive défendra mes cibles non ambiguës. Comme un homme faible, je suis confronté aux maladies inattendues. Mon corps a la liberté trop sensible et j'en suis convaincue. Je désire la liberté déployée contre la malsanité imprévue. Je souhaite que cette force vive soutienne mon âme inaperçue. Comme un homme pauvre, je suis complètement dépourvu. Au sein de la société riche, je deviens un incongru. J'implore que la liberté déployée soulage ma pauvreté absolue. Je présage que cette force vive fortifiera ma richesse attendue. Comme une femme orgueilleuse avec les challenges ardus, je suis entourée de machisme et mes luttes ne sont jamais soutenues. J'aime la liberté déployée contre les défis machistes absolus. J'espère que cette force vive favorisera le féminisme maintenu. Comme un soupçonné innocent, je ne suis pas défendue. Ma conscience était tourmentée par leurs interrogations impromptues. Je veux la liberté déployée contre la peine absolue. J'exige que cette force vive prouve la vérité nue. Merci. Merci beaucoup pour cette quête qui résonne de loin. Nous continuons maintenant avec nos étudiantes en allemand qui vont à présent nous faire se promener les vers de Roman Herbert dans les deux langues. Okay. Donc pour le poème que nous nous apprêtons à vous lire et celui qui viendra plus tard, on va lire d'abord le texte original en allemand, puis la traduction en française. Et je tiens à préciser qu'il s'agit de traductions inédites qui ont été réalisées par des étudiants et étudiantes en L1 et L2 en cours de traduction, qui ont été dirigés par Hilda Intervildi, Anna Staus et Gauthier Labarthe. Donc, ce poème a été écrit par Roman Herbert, un poète allemand né en 1955 et décédé il y a 2 ans. C'était un mathématicien et ingénieur de métier. Il a publié son premier recueil de poèmes en 2011. Sa poésie se caractérise par une grande inventivité, associant une écriture ludique, parfois légère, à une vision beaucoup plus sombre de l'existence. Meine Freiheit. Mit meiner Freiheit gehe ich baden und hoffe, dass ich schwimmen kann. Es wäre ihr auch anzuraten, sonst spielen wir bald toter Mann. Ich kann nur tief und tiefer schwimmen. Das Wasser hat mich voll im Griff. Doch manchmal mehren sich die Stimmen, sie tauchen zum Korallenriff. Bedeutsam ist für mich die Ebbe. Ich schwimme tief und bin fast platt. Dann wird sie meine Wendeltreppe und meine Nase liegt im Watt.
Ich sollte mir mehr Mühe geben. Doch mein Verstand schroff. Du kannst nicht ohne Ebbe leben, denn jeder Mensch braucht Sauerstoff. Mit meiner Freiheit gehe ich baden und beuge mich dem schweren Joch. Die Ebbe schützt mich vor dem Schaden, mein Schwein pfeift aus dem letzten Loch. Ma liberté. Avec ma liberté, je vais me baigner en espérant qu'elle sache nager. Ce serait vraiment recommandé pour ne pas avoir à faire le noyer. Je ne sais que nager plus profond. L'eau m'a pris dans ses mailles. Mais parfois se multiplient les voies. Plongeons vers le récif de corail. À plat, presque je nage au fond. Essentiel est pour moi la marée. C'est mon escalier en colimaçon. Elle me fait et voici que dans la vase j'y mon nez. Je devrais me donner plus de peine, mais ma raison m'agace. Tout être a besoin d'oxygène. Tu ne saurais vivre sans marée basse. Avec ma liberté, je vais me baigner, et je plie sous le poids du joug. Du naufrage me préserve la marée, dans la fange, je deviens fou. Merci à vous pour cette promenade poétique. Nous enchaînons maintenant avec une vidéo de Louis Morizot qui nous emmène avec Comme Kerem de Nazim Hikmet, du turc au français. L'air est lourd comme du plomb. Je crie, je crie, je crie, je crie, venez vite, je vous invite à faire fondre du plomb. Il me dit, tu prendras feu à ta propre voix, et cendre tu deviendras, comme Kerem brûlé à son amour. Tant de misère, si peu d'amis, les oreilles des cœurs sont sourdes, l'air est lourd comme du plomb. Et moi je lui dis, que je brûle, que cendre je devienne, comme Kerem. Si je ne brûle pas, si tu ne brûles pas, si nous ne brûlons pas, comment les ténèbres deviendront-elles clarté? L'air est gros comme la terre, l'air est lourd comme du plomb. Je crie, je crie, je crie, je crie, venez vite, je vous invite à faire fondre du plomb. Merci pour cette traversée en images. Nous allons retourner maintenant vers nos collégiens de Chenauve qui vont nous lire en espagnol un poème de Miguel Hernández. Donc bonjour à tous et d'abord on voudrait vous dire merci parce que c'est un honneur d'être ici pour pouvoir du coup vous interpréter le poème de Miguel Hernández, Para la libertad. Para la libertad, sangro, lucho, pervivo. Para la libertad, mis ojos y mis manos. Como un árbol carnal, generoso y cautivo. Doy a los cirujanos. Para la libertad, siento más corazones que arenas en mi pecho, dan espumas mis venas. Y entro en los hospitales y entro en los algodones, como en las azucenas. Porque donde unas cuencas vacías amanezcan, ella pondrá dos piedras de futura mirada y hará que nuevos brazos y nuevas piernas crezcan en la carne talada. Retornarán aladas de savia sin otoño, reliquias de mi cuerpo que pierdo en cada herida, porque soy como el árbol talado que reteñó y aún tengo la vida. Gracias. Merci beaucoup. Merci énormément pour cette lecture. L'écho se fait désormais en chœur à 3 voix avec Emna, Christiane et Lorena qui vont faire dialoguer allemand et français dans une série de lectures. Alors bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons vous présenter un poème de Peter Huschel datant de la fin du XXe siècle et un poème de Arno Holz de la fin du XIXe siècle. Alors ces poèmes, ils ont été traduits par un public mêlé allant de la L1 au Master MEF. Il s'agit donc bien d'une traduction inédite. In Memoriam, Paul Éluard. Freiheit, mein Stern,
nicht auf den Himmelsgrund gezeichnet. Über den Schmerzen der Welt, noch unsichtbar, ziehst du die Bahn am Wendekreis der Zeit. Ich weiß, mein Stern, dein Licht ist unterwegs. Apolléluard. Liberté, mon astre, sans contour sur la toile céleste, surplombant les tourments terrestres, encore voilés, tu traces ta voie sur le tropique du temps. Je le sais, mon astre, ta lumière chemine. Alle 1000 Jahre wachsen mir Flügel. Alle 1000 Jahre saust mein purpurner Drachenleib durch die Finsternis. In entseelter Himmel speie ich Myriaden Sterne. Am Bach unter Weiden sitz ich dann, flechte mein langes Goldhaar, singe und freue mich, wie sie oben glitzern. Tous les millénaires, me pousse des ailes. tous les millénaires, Mon corps pourpre de dragon fend la ténèbre. aux cieux sans âme, je crache des myriades d'étoiles Au ruisseau, sous les saules, assise, je tresse mes longs cheveux d'or. Et Je quand- chante. et contemple, ravi, leur scintillement céleste. On va maintenant vous présenter un poème de Else Lasker-Schüler, qui est une poétesse et dessinatrice juive née en 1869 et décédée en 1945. À la fin de la Première Guerre mondiale, l'autrice est particulièrement célèbre. Elle est connue pour son optimisme, mais le décès de son fils en 1929 vient cependant assombrir cette période d'entre-deux-guerres. L'autrice dut également fuir l'Allemagne dans les années 30, mais elle n'arrêta pas pour autant d'écrire. Donc le poème que nous allons vous présenter s'intitule Meine Freiheit, ou en français Ma liberté. Il a été publié en 1943 à Jérusalem comme note de fin du recueil Mon piano bleu. Ce poème entremêle affirmation politique dans le contexte de l'arrivée au pouvoir du national-socialisme, influence religieuse et dimension personnelle, puisqu'il fait référence au décès de son fils et de sa mère. Meine Freiheit soll mir niemand rauben. Sterb ich am Wegrand wo, liebe Mutter, kommst du und hebst mich auf deinem Flügel zu Himmel. Ich weiß, dich rührt mein einsam Wandeln, der spielende Tick-Tack meines Kinderherzens. Ma liberté, personne ne me la volera. Si je meurs au bord du chemin, mère chérie, tu viendras et m'emporteras au ciel sur ton aile. Je le sais, mon errance solitaire t'a ému, le tic-tac joueur de mon cœur d'enfant. Merci, mais on en a encore un, donc on va finir sur le poème de Erich Fried. Hier herrscht Freiheit. Freiheit herrscht nicht. Hier herrscht Freiheit. Freiheit herrscht nicht. Doch hier herrscht Freiheit. Freiheit herrscht nicht. Okay, hier herrscht Freiheit. Freiheit herrscht nicht. Herrschaftsfreiheit! Zu sagen, hier herrscht Freiheit, ist immer ein Irrtum oder auch eine Lüge. Freiheit herrscht nicht. Souveraine liberté. Dire ici règne la liberté est toujours une erreur ou bien un mensonge. La liberté ne règne pas. Merci. Merci pour cette très belle présentation. Nous accueillons maintenant un habitué de nos rencontres poétiques, José Manuel Velasquez, qui va nous lire en espagnol un texte né de sa plume. Vous m'entendez bien? Bien, perfecto. Merci beaucoup d'être là. Inspiré du tableau du grand peintre espagnol du XVIIe siècle, le Christ crucifié, je me permets de faire parler à cet homme sur le point de mourir en toute liberté avec son Père Tout-Puissant. El hombre crucificado.
Pues no quieres hablar conmigo, Padre. ¿Por qué tanto dolor en este cuerpo? Tanta cruz, tanta sombra y tanta noche. Líbrame, te lo ruego, de estos clavos. Pronuncia al menos la palabra hijo. Revélame el sentido de la vida. ¿Acaso sabes tú lo que es la vida? En nada, en nadie, en polvo, en tierra, Padre, en esperanza, en luz, en aire, el Hijo de un Dios, de un hombre, cuerpo de tu cuerpo. Quisiera ya volver, corona y clavos, pero mi sangre cae sobre tu noche. Alzas contra el silencio de esta noche la imagen consumada en que mi vida se aferraba a tu ausencia. Son tus clavos, brutales, fríos, inhumanos, Padre, patética pasión que traba un cuerpo al desamparo donde muere un hijo. Y llaman rey al pobre de tu hijo. Los ciega más el odio que la noche. Exhiben los despojos de mi cuerpo como un trofeo. Suya fue mi vida. Así me lo agradecen. Vamos, Padre, arráncame esta culpa y estos clavos. ¿También te duelen como a mí los clavos? Comprende cuánta fe cabe en un hijo. No hay nada más sagrado cuando el Padre va más allá del tiempo que esta noche insufla en lo que aún llamamos vida. Si a ti te debo el alma, ¿a quién el cuerpo? Al punto de morir, te ofrezco un cuerpo, sujeto a la vergüenza de unos clavos que tu memoria mantendrán con vida. Mas antes de reunirte con el Hijo, deslúmbrame de amor en esta noche y cumple tu palabra como un padre. No tengo miedo, Padre. Ya mi cuerpo no siente ni los clavos ni la noche. Yo soy el Hijo y yo te doy la vida. Merci beaucoup. Merci pour ce beau partage. L'écho traverse à présent les départements. Les élèves du lycée de Toussy vont nous partager, en vidéo leur œuvre personnelle, qui sera présentée par leur enseignante Laure Anthony Guéraud. Bonjour. Alors, cette vidéo a été créée par une classe de première LLCE lors d'une séquence de poésie dédiée au thème de la liberté. Donc, les élèves ont écrit un total de 4 poèmes chacun, et puis ensuite ils ont sélectionné les poèmes de leur choix et ils ont fait le choix de faire cette vidéo pour vous, pour donner leur propre interprétation de la liberté à travers des poèmes écrits par eux-mêmes en anglais et français. Do not deprive me of my freedom. I have as much right as the fellows on my left and right to express what I believe is right and to claim my rights. Our liberty is a bright power that no destroyer can ever take from us, as long as all of us stay together. It's time to release all your creativity and spread your liberty to everyone and anyone who desperately needs some. I have understood freedom. It is when I feel at home everywhere. When solitude is not a problem, it is any moment when I feel happy. And when I stop listening to others, but freedom is also a force. When everyone fails to help me, freedom gives me a wings. To remind me that my choices are very important, and that my life
belongs to me and not to others. Life is freedom. Freedom to eat, freedom to breathe, freedom to see, to drink. We are free to do anything, even to smell, taste, have feelings. Free to do or not do. For me, this is freedom. Fastest her boy-style rise. She closed her eyes as they closed school for her. Her books sleep under her bed. They breathe with her. But we can't hear them. They stole her voice. She continues to scream for her freedom. Her voice has no face. On she's still fighting. Her courage to resist is hard as a wall. She wants to fighting until she feels this freedom to live again. Un rayon sur l'infini bleu. La nuit s'efface, faisant place to sunlight spreading over the ocean limitless. La puissance des vagues enlace, your heart it lets go off, everything shameless. La mer s'éveille, douce et dorée, the quiet waves begin to rise. Le ciel s'embrase lentement coloré, the sun reflects within my eyes. Sa force vive en moi me libère, its living force free me in the air. Merci à ces élèves pour cette belle créativité. Nous restons dans les langues romanes avec Estela Silvestre qui va nous lire un poème dans sa langue maternelle, le portugais. Donc, je vais aujourd'hui vous lire un poème de Manuel Alegre, qui est un poète portugais qui est assez connu et qui a pas mal écrit notamment sur la période de dictature qu'il y a eu au Portugal. Donc il a été très engagé et donc dans ce poème, il utilise les mains comme un reflet du travail et surtout de la lutte en fait pour la liberté. Com mãos se faz a paz, se faz a guerra. Com mãos tudo se faz e se desfaz. Com mãos se faz o poema e são de terra. Com mãos se faz a guerra e são a paz. Com mãos se rasga o mar, com mãos se lavra. Não são de pedras estas casas, mas de mãos. E estão no fruto e na palavra as mãos que são o canto e são as armas. E cravam-se no tempo como farpas as mãos que vês nas coisas transformadas. Folhas que vão no vento, verdes harpas. De mãos é cada flor, cada cidade. Ninguém pode vencer estas espadas. Nas tuas mãos começa a liberdade. Merci. Merci beaucoup pour ce poème lusitanien vibrant. Nous allons maintenant faire vivre la liberté en allemand et en français avec Florian, Hannah et Emma qui vont être présentés par Lorena Sugny, étudiante en L2 LLCER, et qui va nous présenter le groupe HK et les Saltimbanques. Toi et moi, ma liberté. C'est ici que tout commence. Le temps peut bien s'arrêter pour une nouvelle danse, toi et moi, ma liberté. Ce soir, la ville est endormie. Les humains ont la tête ailleurs. Sais-tu que pour toi, mon ami, je chanterai pendant des heures. J'ouvrirai grand les fenêtres pour contempler les joies du ciel et je te verrai apparaître comme un éclair, une étincelle. C'est ici que tout commence. Le temps peut bien s'arrêter pour une nouvelle danse, toi et moi, ma liberté. Derrière les murs et les façades et les discours de circonstance, quelques imprudents s'évadent, s'affranchissant des convenances. Et les voilà qui nous rejoignent, comme dans un grand bal populaire. Sens-tu nos peines qui s'éloignent? Demain sera plus beau que hier. C'est ici que tout commence. Le temps peut bien s'arrêter pour une nouvelle danse, toi et moi, ma liberté. Amis, les arbres sont en fleurs, et nous revoilà désormais comme des frères, comme des sœurs, et les soldats sont désarmés. Nous dansons pieds nus sur la terre, nous tanguons sur le toit du monde, nos âmes qui voguent au grand air sont sur la même longueur d'onde.
C'est ici que tout commence. Le temps peut bien s'arrêter. Pour une nouvelle danse, toi et moi, ma liberté. C'est ici que tout commence. Le temps peut bien s'arrêter. Pour une nouvelle danse, toi et moi, ma liberté. Du und ich, meine Freiheit. Hier beginnt alles, werde ich schreiben. Es soll nur die Zeit stehen bleiben. Nur für einen neuen Tanz, du und ich, meine Freiheit im vollsten Glanz. Heute Abend ist die Stadt eingeschlafen, die Gedanken der Menschen in verschiedenen Hafen. Nur du, meine Freundin, trotz jeder Hürde, sollst wissen, dass ich stundenlang für dich singen würde. All die Fenster werde ich öffnen weit, so stehen mir die Freuden des Himmels bereit. Als Erscheinung kann ich dich am Himmel sehen, hell wie ein Blitz wirst du in lauter Funken zergehen. Hier beginnt alles, werde ich schreiben. Es soll nur die Zeit stehen bleiben. Nur für einen neuen Tanz, du und ich, meine Freiheit im vollsten Glanz. Hintern Mauern und Fassaden gut versteckt und den Floskeln stets bedeckt, entkommen einige unvorsichtige Personen, denn sie befreien sich von den Konventionen. Und das sind sie, die uns begleiten, wie bei einem Tanzball so populär. Merkst du, wie unsere Leiden uns entgleiten, morgen wird es schöner als vorher. Hier beginnt alles, werde ich schreiben. Es soll nur die Zeit stehen bleiben. Nur für einen neuen Tanz, du und ich, meine Freiheit im vollsten Glanz. Meine Freundin, siehst du, die Bäume blühen voller Leben. Und nun sind wir wieder da, die Herzen schweben. Wie Brüder, wie Schwestern wird man sich lieben. Sieh nur die waffenlosen Soldaten, es herrscht endlich Frieden. Hier beginnt alles, werde ich schreiben. Es soll nur die Zeit stehen bleiben. Nur für einen neuen Tanz, du und ich, meine Freiheit im vollsten Glanz. Wir tanzen barfuß auf dem Feld und schwanken auf dem Dach der Welt. Spürst auch du unsere Seelen in der freien Luft schweben? Sieh nur, wie sie sich im Einklang auf derselben Wellenlänge bewegen. Hier beginnt alles, werde ich schreiben. Es soll nun die Zeit stehen bleiben. Nur für einen neuen Tanz, du und ich, meine Freiheit im vollsten Glanz. Hier beginnt alles, werde ich schreiben. Es soll nur die Zeit stehen bleiben. Nur für einen neuen Tanz, du und ich, meine Freiheit im vollsten Glanz. Merci beaucoup pour cette belle interprétation. Nous poursuivons désormais en espagnol avec Alicia et Ashley du collège de Chenauve autour d'un texte de Rosé de Espronceda. Con 10 cañones por banda, viento en popa a toda vela, no corta el mar sino vuela, un velero bergantín, bajel pirata que llaman por su bravura el tímido, en todo el mar conocido, del uno al otro confín, la luna el mar hiele, en la luna gime el viento, y alza el blando movimiento, alas de plata y azul, y ve el capitán pirata. Cantando alegre en la popa hacia un lado al otro Europa y allá a su frente Estambul, navega velero mío, sin tener que ni enemigo navío, ni tormenta ni bonanza tu rumbo a torcer alcanza, ni a sujetar tu valor. 20 presas hemos hecho a despecho del inglés, y han rendido sus pendones 100 naciones a mis pies. Que es mi barco, mi tesoro, que es mi Dios la libertad, mi ley la fuerza y el viento, mi única patria, la mar. Gracias. Merci à toutes les deux pour ce moment. Gaza déploie à présent sa force avec Ziad Medouk, poète gazoui, qui va nous confier sa création personnelle, L'enfant de Gaza. Bonjour, merci pour cette invitation virtuelle. Et voilà, c'est toujours un honneur pour moi de participer à des événements politiques et culturels, même à distance, depuis Gaza la dévastée. Et donc, j'ai composé un poème intitulé Les enfants
de Gaza au rêve suspendu. Donc, après votre permission, je vais lire le poème rapidement en 3 minutes. C'est pas toujours évident à Gaza, mais on essaye. Donc voilà, c'est Ziad Midou, professeur de français universitaire, chercheur, poète et écrivain d'expression française. L'enfant de Gaza au rêve suspendu. Le temps s'arrête à la porte de l'histoire. Il écoute les larmes d'un enfant triste, faible devant cette quantité de malheur, qui dépasse sa capacité à pleurer. L'enfant crie au fond des décombres. En blessure qui ne dort pas, cherchant un endroit parmi les éclats et la mort. Affamé tant que le pain attend à la frontière, et le lait tombe de la bouche de projectiles. Sa pulsation écrit encore sur le mur silencieux l'hymne de la colère. Fermement comme un tronc d'olivier face à l'appel de l'isolement, la larme du ciel arrive toujours en retard. C'est la voix de la blessure et le cri de la vérité. Le saignement de cœur épuisé par le silence de la conscience. Ils sont la lumière d'une promesse de liberté, un souffle de paix. La confiance en sa manière d'être vivant, les chants d'une âme légère, la lumière de la vie face à l'obscurité. Les danses de fleurs sur le rythme de l'aube. La douce mélodie de ce grand émoi. La patrie commence par l'odeur de pain de ma mère et par l'ombre d'un citronnier qui résiste toujours aux atrocités infligées, même aux enfants de Gaza, aux rêves suspendus. Merci beaucoup pour votre attention. Ziad Midou, Gaza, Palestine. Merci beaucoup. Merci Ziad pour cette lecture, merci beaucoup. Au plaisir. Nous allons enchaîner avec une constellation de voix germaniques qui va chanter et mettre en scène Das Lied der Freiheit avec Félicité, Christelle, Leila, Victoria et Lilou. Alors, le poème que nous nous apprêtons à vous lire a été écrit par August Heinrich Hoffmann, connu sous le nom de Hoffmann von Fallersleben. Il est né en 1798 et mort en 1874. Il a été contraint de s'exiler en 1841 à Heligoland après la publication des Unpolitische Lieder, chansons apolitiques, qui rassemblent des textes très critiques vis-à-vis du pouvoir en place. Il y composera notamment Das Lied der Deutschen, dont la troisième strophe est actuellement l'hymne allemand. Das Lied der Freiheit. Es lebe, was auf Erden nach Freiheit strebt und wird, von Freiheit singt und saget, für Freiheit lebt und stirbt. Freiheit? Die Welt mit ihren Freuden ist Freiheit. ohne Freiheit nicht. Die Freiheit ist die Quelle der Tugend und des Lichts. Freiheit. Es kann, was lebt und webet, in Freiheit nur gedeihen. Das Ebenbild des Schöpfers kann nur der Freie sein. Frei will ich sein und singen, so wie der Vogel lebt, der auf Palast und Kerker seine Frühlingslied erhebt. Die Freiheit ist mein Leben und bleibt es immerfort. Mein Sehnen, mein Gedanke, mein Traum, mein Lied und Wort. Es lebe, was auf Erden nach Freiheit strebt und wird, von Freiheit singt und saget, für Freiheit lebt und stirbt. Flur sing ich allen Zwingern, Flur aller Dienstbarkeit. Die Freiheit ist mein Leben und bleibt es alle Zeit. Le chant de la liberté, que vivent ceux qui sur terre aspirent et tentent à la liberté. Chante et proclame la liberté, vit et meurt pour la liberté. Le monde et ses voluptés ne sont rien sans liberté. La liberté, source première de la vertu et de la lumière. Ce qui vit et vibre ne prospère qu'en liberté. Seul l'homme libre est à l'image du Créateur. Libre je veux être et chanter, tout comme vit l'oiseau guilleret, dont au printemps fuse la chanson,
dans les palais et les prisons. La liberté est ma vie et le restera à jamais. Mon désir, ma pensée, mon rêve, mon chant et mon dit. Que vivent ceux qui sur terre aspirent et tentent à la liberté, chantent et proclament la liberté, vit et meurt pour la liberté. Mon chant maudit tous les tyrans, maudit tout asservissement. La liberté est ma vie jusqu'à la fin des temps. Merci. Nous vous remercions pour cette magnifique performance. Donc, retour à Valence, où Cinta Galent donne voix à un poème en valencien. Bonjour, merci de m'avoir invité aussi à cet événement. Et j'ai choisi cette année un texte d'un auteur qui s'appelle Vicent Andrés Estellés. C'est une figure majeure de la poésie valencienne et l'un des écrivains les plus engagés du XXe siècle ici en Espagne. Il est né en 1924. Il a grandi dans un contexte marqué par la guerre civile espagnole. Et bon, pendant cette période où la liberté elle est fortement limitée, les langues, comme les valenciens ou les catalans, étaient aussi marginalisées, alors parfois même interdites dans l'espace public. Et dans ce climat de répression, Estellés a choisi d'écrire dans sa langue maternelle. Ses choix n'étaient pas seulement littéraires, mais aussi politiques. Écrire pour lui devenait un acte de résistance et une manière de défendre l'identité, la mémoire et la dignité d'un peuple. Alors, le poème que j'ai choisi s'appelle Assumiràs la veu d'un poble. On écoute souvent le mot poble, c'est peuple. Et voilà, j'ai le plaisir de le partager avec vous. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs per a sempre poble. I patiràs i esperaràs. I aniràs sempre entre la pols. I seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetlar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de contar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt, nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però silenci, car dirà la teua paraula justa. La diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Pot ser et maten o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no ses poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Merci beaucoup. Merci pour cette belle voix valencienne. Et nous accueillons maintenant Bettina Makoka et Parivat qui vont nous lire quelques vers en swahili et en thaïlandais. Bonjour tout le monde. Donc, je vais vous lire un poème en swahili. C'est une des langues parlées au Kenya. Donc, c'est un poème qui parle de la force et de croire en soi. Okay? Il insiste sur le fait de se libérer dans les choix de la vie. Il parle aussi du fait d'être patient dans la vie parce qu'on subit beaucoup de choses. Il y a les guerres, il y a tout ce qui se passe, mais il faut toujours croire qu'il y a quelque chose qui nous attend au bout du tunnel. Donc, je vais commencer. Ipo siku naamini ya kwangu yatabadilika, yatanitoka moyoni iwe bora tena hali,
utulivu akilini isizame yangu meli, nikipate tu amani, dua langu kwa Jalali. Ipo siku ndugu yangu, utatabasamu tena, yataisha tu machungu, shida itabaki dhana, atajaza lako jungu, lolote lawezekana, simchoke huyu Mungu, muamini utapona. Ipo siku ya baraka, tena tele kwetu sisi, kuingoja sitachoka, kwetu yatawa mepesi. Ipo siku itafika, yaja haraka kwa kasi, usichoke kudamka, ye Mungu si adunasi. Merci beaucoup. Merci à toi. Nous accueillons maintenant Parivat qui va nous lire son poème en thaïlandais. Bonjour à tous et à toutes. Du coup, mon poème, tout court, de 4 vers, en 4 de couplet en fait, il ne rentre peut-être pas tout à fait dans le thème, mais au moins, je pense, parce que c'est un poème qui articule les deux forces vives, qui rend la vie pour moi plus supportable, ce qui est l'amour et l'alcool. Du coup, donc, en quelque sorte, ça peut libérer, hein, je crois. Du coup, alors, en thaï, c'est Mai Mao Lao, Leo Te Rao, Yang Mao Rak, Suja Hak, Ham Jit, Kit Chanai,ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน. Voilà, ça c'est en thaï. Il n'y a pas encore de traduction en français, mais bon, je me suis amusé à traduire un petit peu ce poème en gardant à la fois le sens du texte d'origine et aussi la littérarité. Bon, vous me direz ce que ça donne, si c'est recevable ou pas. Du coup, en français, c'est plus ivre d'alcool, mais toujours d'amour, qui m'enivre l'esprit sans relâche depuis. L'effet d'alcool disparaît au lever du jour, mais l'ivresse du cœur me suit jour et nuit. Voilà. Merci beaucoup pour cette traduction parfaite. Merci beaucoup. Maintenant, 4 voix se croisent, 2 en français et 2 en allemand. Paola, Emna, Tamina et Emma qui vont nous lire L'oiseau de Max Elskamp. L'oiseau. Mais lors voici qu'un oiseau chante dans une pauvre cage en bois. Mais lors voici qu'un oiseau chante sur une ville et tous ses toits. Et qu'il dit qu'on le voit le monde, et sur la mer la pluie tomber, et des voiles s'en aller rondes, sur l'eau si loin qu'on peut aller. Puis voir dans l'air plus haut monter. Alors voici que l'oiseau dit que tout l'hiver s'en est allé, et qu'on voit l'herbe qui verdit. Et sur les chemins la poussière déjà, et les bêtes aussi, et toi fumant dans la lumière, que l'on dirait qu'il est midi. Et puis encore, sa voix monter, que l'air est d'or et resplendit, et puis le bleu du ciel touché, qu'il est ouvert, le paradis. Der Vogel. Aber sieh nur, dass ein Vogel singt, in einem armseligen Käfig aus Holz. Aber sieh nur, dass ein Vogel singt, über einer Stadt und all ihren Dächern stolz. Und er sagt, man sehe sie die Welt, und den Regen auf das Meer fallen, und pralle Segel davonziehen unterm Himmelszelt, auf dem Wasser, soweit man kommen kann. Dann steigt die Stimme hoch in die Luft, also sieh nur, was der Vogel sagt. Und der Winter nun vertagt, und dass das Gras ergrünt im Frühlingsduft. Auf den Wegen liegt schon Staub bereit. Die Tiere ziehen, es vergeht die Zeit. Die Dächer dampfen im Schein, als müsse nun schon Mittag sein. Und dann nochmal seine Stimme in der Luft, hoch oben, dass die Luft golden sei und strahle in voller Pracht. Und dann Richtung Blau des Himmels erhoben, dass die Tür zum Paradies geöffnet wird, ganz sacht. Lecture. Nouvelle traversée de la Manche avec Freedom de Langton Hughes, lu par Candice Lemaire. L'Atlantique, excusez-moi.
Bonjour. Le poème choisi pour lecture aujourd'hui est un poème en anglais du poète noir américain, donc Langston Hughes, qui est une figure majeure du mouvement culturel afro-américain de la Harlem Renaissance et également du mouvement des droits civiques, donc des années 50-60 aux États-Unis. Et le poème s'intitule Freedom, qui est donc cette lutte farouche engagée par lui et ses camarades pour y parvenir. Freedom. Freedom will not come today, this year, nor ever through compromise and fear. I have as much right as the other fellow has to stand on my 2 feet and own the land. I tire so of hearing people say, let things take their course. Tomorrow is another day. I do not need my freedom when I'm dead. I cannot live on tomorrow's bread. Freedom is a strong seed planted in a great need. I live here too. I want my freedom just as you. Merci. Merci pour cette mise en voix. Nous continuons maintenant avec Mathieu Thomas et Luis Pérez Zárate pour un texte de leur création où la liberté fusionne en vers hispanique. Nous avons créé ce poème, on va parler moi en premier, après Mathieu, concernant la liberté, surtout par rapport à ce qui se passe maintenant dans le monde, surtout dans un contexte politique. Alors, en espagnol, libertad, divino tesoro, donde estás que no te puedo ver. Tus formas son incoloras, ahora seriano, ya deja de joder. Ayer nomás, entre palacio y condado, un café pasado y chicharroncito y de pronto, frito pescadito. Hermanito, la estás cagando, le decía el gordo al borrao. Una vueltita por Plaza Mayor y de vuelta los dos allí seguían negociando. Muchacho, la bulla es en la Bancay. Horacerianos, lateando, fuimos llegando. Crece el entusiasmo, pero a palos, poco a poco los tombos nos fueron sacando. Libertad, semilla llevada por los ventarrones, cayendo a otra tierra, a otro rincón. Lima, Arequipa, Cusco, Tumbes, Dijon, sufre peruano, horaceriano, sufre huevón. Hoy no más. ¿Cuándo fue la lluvia que borró tu nombre? Tan lúgubre es tu presencia y tan poco el amor que te sostiene. Libertad, vaya privilegio que casi nadie tiene. Ahora, lo sé, me lo dijo un horaceriano, en esta orilla o en esta otra, donde nadie sabe de ti, hay un vacío vivo. Pipiolo, prende la tele, ya no me importa. Amigo, me estoy muriendo, cansado de querer encontrar chamba. Gallinazo en el basural, ¿el Congreso? Me estoy muriendo, puta, qué huevón, caí en la trampa. Mañana, aquícito nomás, la cosa parece que pinta diferente. Horaceriano yo, 2 maestrías, 2 hijos, el mismo vago y probablemente más tarde una bala en la frente. Abajo la tristeza, pídete una nomás, no seas tan zanahoria. ¿Qué poesía podrá apaciguar este suicidio? Poco a poco voy tejiendo mis recuerdos, pronto llegará la gloria. Hombre, desgraciadamente humano, horacerianos de Perú, de México, de España, de Dijon. Hay, hermanos, muchísimo por hacer. ¿Qué hacer, Bolaño? ¿Qué hacer? ¿Cuál es el sentido de la vida? El cerebro hace preguntas, el corazón da las respuestas. La vida no tiene sentido. Vive, vive. ¿De qué será hecho mañana? Lo digital hace preguntas. ChatGPT da las respuestas.
La IA no tiene sentido. Vive, vive. Apaga la tele, despierta. Suelta esta pantalla, ciego. La agroindustria no tiene sentido. No sobrevive, vive. Liberté, je crie ton nom. Libertad, alumbrará mi camino como una mariposa que arde. Une fois encore, laisse-moi les arder. A mi primo vino la ICE para echarlo al país. No consentimos a la dictadura del resentimiento que impera. Si te quieres divertir con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en París. Poeta, líbrate de frustraciones. Tu sensibilidad es tu fuerza, tu cordura y tu libertad. De perros están llenas las redes. Rompe las barricadas, cumananero. Grite tu nombre, hermanito. En los cafés de Tumbes, de Blanes, de Guatapé, la hora cero nos antecedió. Jorge Pimentel, Mario Santiago, Benito Antonio, real visceralistas, infrarrealistas, traperos, poetas del mundo, despierten, están vivos. Literatura es fuego, nada utópico nos es ajeno. El coloso de Manhattan desde París alardeaba de una libertad que soñábamos individualista y ahora, atontados, nos despertamos gritando. En el alba naciente, abrazos de solidaridad diviso. Que la amnesia nunca nos bese en la boca. Nuestra ética es la autenticidad, nuestra estética la vida, una sola cosa. Ok, detectives salvajes, déjenlo todo nuevamente, láncense a los caminos. Merci pour cette belle mise en voix en duo. Nous retournons maintenant à distance, à Perpignan, pour entendre Sophie Dolut avec Le papillon intérieur, un texte de sa propre plume. J'ai écrit un poème qui s'intitule Le papillon intérieur et donc que je vais vous lire. À la naissance, ses ailes se défrippent, poumons de nouveau-né au bord crénelé. Et celles-ci commencent à vibrer, hémisphères de cerveau prêtes à fonctionner. Le cri primal du nourrisson résonne dans les tympans, force vive déployée du son et du souffle de vie qui en dépend. Il goûte ses premiers instants de liberté, il ne connaît encore ni parents ni famille, et ne sait non plus qui il est, il sait juste qu'en lui, un papillon fourmille. Au creux de sa gorge, ses ailes frémissent, aussi fragiles que l'écorce, les papillons intérieurs gémissent. Nous ne voyons pas qui nous sommes, assommés par le train-train quotidien. Nous sommes des créatures de bien, aux ailes invisibles et au pouvoir sombre. Nous savons parler d'un esprit à l'autre, sans les mots, sans les sons. Nous voyageons d'un monde à l'autre, sans un mot et sans façon. Nous sommes des êtres de liberté. Au moindre frisson, nous nous échappons, nous laissons une traînée de poudre de fée sur les doigts des hommes que nous touchons. Nous vivons une double vie d'illusions, attachés le jour à nos possessions, envolés la nuit avec nos émotions, abreuvés de volontés et de sensations. Notre âme se détache de notre corps avec une facilité déconcertante. Elle part et revient sans effort, frôlant le cordon d'argent sans aucune attente. Alors que le corps prend l'odeur de la mort, l'esprit décolle avec fulgurance, aussi rapide qu'un oiseau d'espérance, pour réaliser que la liberté a toujours été son fort. Avec la respiration, les boulets aux pieds se soulevaient. Sans inspiration, c'est la liberté déployée, le vrai envol sans aspérité. Le papillon intérieur palpite, cœur vivant aux valves qui crépitent, feu de l'âme ravageur tatoué des yeux d'un phénix vengeur. Volonté de liberté tenace que l'on écrase comme une menace, lovée au plus profond de nous, inconsciente du python du cœur qui dort au fond de son trou. Et les poumons se déploient, aile interne du souffle vivant, carapace du papillon intérieur en soi, irisée d'un rouge sang vibrant. Les cils des yeux frémissent et battent la mesure du pouls cardiaque qui se fissure, et gonflée d'air, la bouche se césure, expulsant l'oxygène sans prémisse. Le papillon intérieur se meurt d'une lente agonie, libre et sans souci.
Merci beaucoup Sophie pour cette création personnelle. Nous enchaînons avec les intervenants de la CIMAD, introduits par Estelle Garbet-Valesquez et Lucette Desmarchis, qui vont nous lire le poème de Paul Éluard, Liberté, en version multilingue. Bonjour. Alors voilà, je vais vous présenter avec Lucette et Françoise, si elle veut nous rejoindre, les apprenantes de la CIMAD qui sont venues nombreux, comme vous voyez, de tous horizons pour chanter la liberté. Nombreux sont venus trouver la liberté ici en France. Donc ils nous viennent de tous horizons, de tout pays, et nous allons lire ensemble, de façon chorale, quelques extraits du poème de Paul Éluard, Liberté, en français, mais aussi en russe, tchétchène, en persan, en dari, pashto, en espagnol, en anglais, en arabe, en ukrainien et en bengali. Alors, étant donné le nombre, je vais les appeler dans l'ordre. Ça nous permettra après de nous organiser pour la lecture. Alors, Abdul Kadir. Lucette, bien sûr, Lucette. Abdul Kadir, ensuite. Lailoma. Lailoma. Ludmila. Ziba. Tatiana. Fatima. Amjed. Michel, Mohamed, Walid, Zara, Nasraldine, Shaima, Hawa, Jorge y Margarita. Attention. Vous pouvez peut-être faire une place. Resserrez-vous. Resserrez-vous. Voilà. Allez-y. Tiens. Et Françoise. C'est parti. Lucette, oui. C'est à toi. C'est à nous. Alors, le papier. L'émotion. 1, 2, 3. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Ludmila, à toi. Sur mes cahiers d'écolier. Ah, en russe. Ok. Pardon. На моих школьных тетрадях, на моем столе и на деревьях, на песке, на снегу я пишу твое имя. На золотых образах об оружии воинах, на короне королей я пишу твое имя. И течение. Дашуачу сюрташте, эмалуэн герзаште, патчахин тажте, асханц эязю. بر دفترهای کودکانم، بر میز تحریر و درختان، بر شن و بر برف نام تو را می نویسم. На моїх шкільних зошитах, на моєму столі, на деревах, на піску, на снігу я пишу твоє ім'я. На кожній прочитаній мною сторінці, на кожній чистій сторінці, на камені, крові, папері чи попелі я пишу твоє ім'я. En mis cuadernos escolares, en mi escritorio, en los árboles,
en la arena, en la nieve, escribo tu nombre. على دفاتري المدرسية، على مكتبي، على الأشجار، على الرمال وعلى الثلج اكتب اسمك. Sur page les lues, sur page les blanches, pièce sans papier au sang, j'ai écrit son nom. على دفاتر مدرستي، على مقعدي وعلى الأشجار، على الرمل على الثلج أكتب اسمك. বেঙ্গলি জঙ্গল আর মরুভূমির উপর, পাখির বাসা আর ঝোপঝাড়ের উপর, আমার শৈশবের প্রতিধ্বনির উপর আমি লিখি তোমার নাম। En français, sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les genêtes, sur les côtes de mon enfance, j'écris ton nom. Merci. سلام به همگی. روی همه جامعه های لاجوردی بر برکه‌ای که خورشید در آن نم کشیده است، بر درچه‌ای که ماه در آن زنده است، نامت را می نویسم. Sur la son désir, sur la solitude, nous, sur la marche de la mort, j'écris ton nom, en espagnol. Sobre la ausencia sin deseo, en la soledad desnuda, en los pasos de la muerte, escribo tu nombre. A Farsi poem by my favorite poet Maulana Jalaluddin Muhammadi Balkhi, or otherwise known as Rumi. در این خاک، در این مزرعه پاک، بجز مهر، بجز عشق، دیگر تخم نکاریم. In this earth, in this pure form, let us sow nothing but the seeds of kindness and love. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes maisons rayonnées, j'écris ton nom, liberté. روی چراغی که روشن است، روی چراغی که خاموش می شود، روی خانه های متحد شده ام، نام تو را می نویسم، آزادی. Je crée la vitre des surprises. Je crée les livres attentifs, bien au-dessous, surprise. Je crée ton nom. Liberté. على الحقول وعلى الأفق وعلى أجنحة الطيور وعلى طاحونة الظلال أكتب اسمك. Sur la sonde revenue, sur la resquille disparue, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Sobre la salud recuperada, sobre el riesgo desvanecido, sobre la esperanza sin memoria, escribo tu nombre. La dernière. Vous y êtes. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis née pour te connaître, pour te nommer liberté. Merci. Pour ce beau partage, pour ce beau moment poétique. Nous allons terminer cette fin d'après-midi poétique. Je voudrais remercier tous les participants et participantes en présentiel et en distanciel, ainsi que le public dans la salle et tous ceux et celles qui nous suivent sur YouTube. Et également un grand merci à la poésie qui nous a réunis pendant 2 heures, au-delà des frontières et des langues. Vive la poésie et vive la liberté.
Je laisse désormais la parole à nos deux organisatrices, Marie-Odile Bernays et Cécile Iglesias. Merci Alizée qui a presque tout dit. Avant de refermer cette belle édition des lectures poétiques multilingues, nous voudrions adresser un immense merci à toutes celles et ceux qui ont rendu ce moment possible. Merci d'abord évidemment aux lectrices et lecteurs, ici présents ou à distance, qui ont répondu en nombre à notre invitation et qui nous ont offert leur voix, leur langue, leur sensibilité et leur créativité. Merci en particulier aux participants connectés depuis l'étranger, parfois depuis des fuseaux horaires lointains. C'est votre présence qui enrichit grandement cette polyphonie, évidemment de la Chine à Valence en passant par le Sri Lanka. Merci aussi à l'ensemble des enseignants qui ont orchestré des mises en voix, des expériences d'écriture ou de traduction avec leurs élèves et avec leurs étudiants. Un grand merci à notre animatrice Alizée Guillon, qui a également beaucoup contribué à l'organisation de ce temps de lecture. Et puis, merci à la logistique qui veille à ce que tout se déroule avec fluidité, malgré la complexité croissante des mises en scène. Merci aussi à Myriam Segura pour TIL, à Lucie Martin pour Forzem et donc à la formidable équipe du PNR menée par François Salisson et Éric Paul pour la captation vidéo. Voilà, merci à tous et toutes d'être ici pour nous écouter sur place ou en ligne. Au revoir à tous et merci de votre présence. Au revoir, merci.